Thufim, bung 9. Fimnak le aatnak. Fimnak in a inn a sak zo ih a ṭhuam pasarih kha a phun. Puai tuahnak hrangah ṭilva a that, a sabitti ah rimhmui a rawi ih cabuai khal a hung zo. Khuasung hmun sang bik ihsin au dingah a hnen-um nunau pawl a thlah ih, "Ruahnak mal deuh pawl hmuahhmuah hitawkah hin ra uh," an ti. Mi aa deuh pawl hnenah, "Ra uhla ka sang ra ei uh, ka rawi ciami sabitti ra in uh. Aatnak cu tanta uhla nung thlang uh, fimnak lamzin kha thlun uh," tiah a ti. Mi puarthau pa nun na sim ahcun a lo hmuhsuam ding. Mi ṭhalo pa na mawhthluk ahcun hriamhma na tuar ding. Mi puarthau ziangtik hmanah nun va sim hlah. Nun na simnak ruangah a lo hua ding. Asinain mifim nun na sim ahcun a lo upat ding a si. Mifim pa nun sim aw, a fim sin ding. Miding pa thu sim aw, a thiamnak a tam sin ding. Pathian ṭih cu fimnak hramthoknak a si. A thiangmi pa na theih ahcun theihthiamnak fimnak na nei. Fimnak in na san a sauter ding. Fimnak na neih ahcun ṭhathnemnak a lo pe ding. Fimnak na hnon ahcun harnak tuartu nangmah na si ding. Aatnak cu a kam a tam ih ruahnak zianghman a nei lo. Ningzah nei lo ṭongtam nunau vek a si. A inn sangka ah a to, asilole khuasung hmun sang bik ah a to ih, mai hnaṭuannak thu ruat phah ih lamzin a fehmi pawl kha, "Ruahnak nei lomi pawl, hitawk lamah ra uh," a ti. Mi aa pa hnenah, "Firmi tidai cu a thlum deuh ih firmi sang cu a thaw deuh," a ti. A inn ih a fehtu pawl an thi ih a innsung lut ngah zotu pawl cun mithi khua thukpi ah kan um ti kha an thei lo.